أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد wa ala alihi wa ashabi ajma'in amma ba'du. Alhamdulillah, bersyukur pada Allah, pada pagi ini kembali kita bertemu dalam kajian tafsir Al-Quran dalam keadaan sehat walafiat. Mudah-mudahan segala amal ibadah kita diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Surah Al-Buruj kemarin sampai ayat ke-8 ya. Kemarin itu dugi ayat ke-8. Anu ibu hilap dit ya. Ayatna ayat 8. Wa ma naqamu minhum illa an yu'minu billahil azizil hamid. Dan tidaklah mereka menyiksa mereka kecuali karena mereka beriman kepada Allah Al-Aziz Al-Hamid, yang maha perkasa lagi maha terpuji. Jadi ini masih berbicara tentang kisah Ashabul Ukhdud. Sanes Ashabul Kahfi kade. Ashabul Ukhdud ya, pembuat parit yang membunuh, membantai umat Islam secara massal, genocide. Yang meninggalnya Bu berapa Bu? Yang meninggalnya teh? Yang meninggal teh 20.000 kurang hiji, kurang lebih punya 20.000 kurang 19.999. Sakedik seueur. Jadi itu yang dibunuh nate 20.000 kurang lebih. Luar biasa Bu. Jadi umat Islam dibunuh, dibantai 20.000. Ada nu salamet hiji. Nu salamet kan hiji. Jadi peristiwa Ashabul Ukhdud ini ada yang selamat satu. Nah gitu. Yang selamat ini kemudian melarikan diri ke itu Bu, ke Romawi. Minta bantuan di negara Romawi gitunya. Ke Konstantinopel. Kemudian akhirnya diserang balik. Jadi itu lanjutan nanti kita kisah nanti sampai ke nu nyelamatkan anu kembali merebut kekuasaan di Ukhdud, yaitu Abraha. Gitu Bu. Saya Abraha teh panglima perang anu ngahancurkeun Ka'bah, anu Ashabul surat Al-Fil. Nah, kita itu nyambung karena surat Al-Fil. Ya lamun dilihat dari sejarah nanti kisah Ashabul Ukhdud kayak itu nyambung nanti jeung Raja Abraha. Abraha anu hancurkeun Ka'bah teh anu dihancurkeun ku burung ababil. Jadi ini resepna belajar syarah nabawi Bu di awal gitu nya. Di Masjid Al-Hidayah di Mars terus dugi eta. Ieu sarang ieu teh karesan Al-Buruj itu nuju ngabahas Raja Abraha ngahancurkeun Ka'bah. Ieu sarang syarah nabawi. Ayeuna ayat ke-9 tadi, ayat ke-9, alladzi lahu mulkus samawati wal ard. Dialah Allah yang memiliki kerajaan langit dan kerajaan bumi. Wallahu ala kulli syai'in syahid, dan Allah terhadap segala sesuatu maha menyaksikan. Allah maha menyaksikan terhadap segala sesuatu. Jadi ia masih nerangkeun sifat Allah. Nya nu kamari sifat Allah teh Al-Aziz, nu kadua Al-Hamid, ta nu katilu allati lahu mulkus samawati wal ard.
Disebut Al-Aziz kemarin ya, bahwa Allah itu maha perkasa, Allah maha kuasa untuk menyiksa orang-orang yang menyiksa kaum muslimin yang beriman kepada Allah. Yang kedua Al-Hamid, Allah itu maha terpuji. Allah maha terpuji yang maha memberikan nikmat yang dinantikan pahalanya. Jadi ini sebagai Al-Aziz, Al-Hamid sebagai hiburan kepada orang-orang yang sudah terbunuh di jalan Allah, atau orang-orang yang sedang istiqomah di jalan Allah, dikasih hiburan. Ingat, Allah itu Al-Aziz, ya, maha perkasa, dan Al-Hamid, dan maha terpuji. Jadi sekuat apapun musuh menyerang kita, tetap Allah maha Al-Aziz, Allah kuasa untuk membalas. Ya, sekuat apapun siksaan orang-orang kafir kepada orang muslimin, Allah Al-Hamid, Allah terpuji, ada pahala yang Allah siapkan kepada orang-orang beriman. Jadi kabar gembira, Bu. Ya, disiksa dapat kabar gembira, yaitu dengan pahala yang melimpah. Dikuatkan dengan kalimat alladzi lahu mulkus samawati wal ard, yang memiliki kerajaan langit dan bumi. Nah gitu. Maksudnya kata Ibnu Katsir, hadza min tamamis sifah. Ini merupakan kesempurnaan sifat Allah. Yang annahul malik li jami'is samawati wal ard wa ma fihima wa ma bainahuma. Dialah Allah yang maha merajai seluruh langit dan bumi, dan apa saja yang ada pada keduanya, dan apa saja yang antara keduanya. Jadi Allah Al-Malik di dunia ataupun di akhirat. Di akhirat Allah berteriak, ainal muluk, mana raja-raja itu, mana raja-raja yang sok kuasa di dunia. Annal Malik, akulah raja di hari ini, akulah raja di atas segala raja. Gitu, Bu. La yaqibu anu syai'un fi jami'is samawati wal ard wa la takhfa 'alaihi khafiyah. Tidak ada yang gaib, tidak ada yang tidak kelihatan oleh Allah, baik di langit maupun di bumi, dan tidak ada sesuatu yang tersembunyi dari Allah. Jadi Allah tinggal kondisi ibu, Allah lihat kondisi kita, Allah tahu. Nah itu Allah tebet ngantep senanya ieu disiksa teu ditolongan. Nah, suka ada pikiran ketika disiksa, kenapa Allah diamkan? Nah Allah tetap kuasa gitu, yang ngeredkeun siksaan eta. Ayat tahu, ya nasional umat Islam tebet perpecah belah. Nah itu Allah tetap kuasa untuk menyatukan. Kenapa tuh umat Islam selalu terzolimi? Kenapa Allah tidak mampu untuk menolong umat Islam? Kenapa Allah mesti ditolong? Gitu. Jadi banyak ucapan-ucapan yang justru ternyata ya ini bukan untuk meyakinkan kekuasaan Allah, tapi ini untuk meragukan kekuasaan Allah. Kenapa Allah membiarkan orang-orang beriman dilemparkan ke dalam parit, dibakar hidup-hidup? Nah ini salah satu ciri, Bu, bahwa keimanan itu tidak akan sepi daripada ujian. Dalam iman teh diuji eta teh cenah terame. Jadi iman teh kudu diuji. Ya kenapa? Jadi ahasiban nas yang surat Al-Ankabut, ahasiban nasu an yutraku, apakah mereka ngira mereka akan dibiarkan saja setelah mereka mengatakan aku beriman, kami beriman, wahum la yuftanun, sedangkan mereka tidak diuji. Jadi ujian yang menimpa itu untuk meningkatkan derajat keimanan seseorang di sisi Allah. Jadi lamun hirupna lurus, mulus, tak ada masalah, nah berarti ada masalah dina keimanana. Justru orang beriman mas Nabi yusib minhu, Allah akan tiadakan henti-hentinya memberikan ujian demi ujian. Baik ujian fisik, ujian harta, ujian keluarga, anak, diuji pasti. Karena masing-masing keluarga pasti memiliki ujiannya yang berbeda-beda. Ayo diuji ku harta kekurangan, ayo ku harta hilang harta, ibunya. Ayo diuji ku putra, baong putra teh saya dicaret, saya sholat, diuji ku putra. Ayo diuji ku keluarga. Nah, kenapa? Nah, sebagai bentuk
ujian, bahwa manusia itu tidak akan pernah lepas dari ujian. Dan Allah tahu sakit tubuh. Wallahu ala kulli syahid. Allah teh memperhatikan apa yang kamu alami. Jadi jangan dikira Allah yang benci kepada kita kalau memberi ujian. Ya cukup dengan keyakinan Allah itu tahu, kita sudah tentram sebetulnya Bu. Kalau kita sudah meyakini secara full hatinya, secara sepenuh hati, kita sudah tenang. Allah teh Maha tahu, sudah beres segala urusan kita. Kenapa? Dalam Al-Qur'an, wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun. Allah tahu, kamu tidak tahu. Ya fa'asa an takrahu syai'an, bisa jadi engkau membenci sesuatu padahal itu baik untukmu. Bisa jadi engkau menyukai sesuatu padahal itu buruk untukmu. Cek urang itu hade, cantang tuh cek Allah hade. Ya, cek urang buruk, cek Allah mah sae buat. Ya. Harita aya nu hajat. Ya, tiba-tiba pas tos beres nikah, lebe tos aya catering, tos aya tenda, tos aya tamu, tos aya si panganten pamegetna teh sumping. Sok kumaha eta ibu lamun geus kitu. Lamun eta ninggang ka ibu kumaha tah Bu? Tos siap segala rupi tinggal dar nikah, si panganten pamegetna terjadi sumping. Eta teh narangis Bu. Nu hadir sadena narangis. Nah narangis, eta mah cenah. Nah ngabatalkeun teh ngadadak kitu nya. Ngadadak pisan der nikah ngabatalkeun. Akhirnya si guru abdi ceramah teh bukan ceramah tentang khutbah nikah, jadi nerangkeun tentang tawakal. Bahwa di balik ini akan ada sesuatu yang lebih baik. Ternyata benar Bu. Beberapa bulan kemudian nikah aja wanita laki-laki yang lebih baik. Mungkin lamun nikah kadinya ada sesuatu yang tersembunyi, mungkin laki-laki nak KDRT, mungkin laki-laki nak selingkuh, mungkin laki-laki nak buaya darat, buset. Gitu ya. Jadi jangan pernah ada dalam hati kita perasaan suuzon kepada Allah. Dalam hadis, la tamutunna illa bihusnizanni billah. Janganlah engkau meninggal kecuali dalam keadaan berbaik sangka kepada Allah. Jangan punya perasaan suuzon ke Allah. Ya di pasien tedamang saminggu Allah tenjunya ka abdi. Aduh kita Allah tenju ngahapus dosa-dosa abdi. Pasien tedamang sabulan Allah teh memiliki kiting ke abdi. Nah, eta mulai timbul perasaan suuzon. Ai saminggu mah masih bisa ngomong Allah teh nyaah ka abdi. Keur ngahapus dosa-dosa abdi. Itu sabulan, komo berbulan-bulan Allah teh memiliki kiting ke abdi. Bal abdi teh rajin ibadah, rajin salat, tah memiliki kiting. Tatu mah timbul suuzon ka Allah. Ya, terus anu gara-gara rezekina seuseut nya sesah yang artos urang sakitu rajin salat Allah teh meniki keteng ka urang teh urang moal salat teh tah suuzon ka Allah. Ya jadi seueur jami cenah anu suka suuzon bukan hanya menimpa anu tidak berilmu, nu berilmu wae kadang-kadang kitu. Kadang-kadang kitu. Nu berilmu wae karena kekecewaan kita pada kondisi kita ini kadang-kadang membuat kita menjadi kecewa juga kepada Allah. Nah itu yang Nabi hati-hati tong nyarios gitu. Jangan ada timbul suuzon kepada Allah. Gitu Bu. Jadi sena Allah mah Maha tahu apa yang sedang kita alami. Tidak ada yang tersembunyi. Cuman mungkin waktu nanti ku Allah nuju diperpanjang melihat kadar kesabaran masing-masing. Orang mah cenah moal ibadah nu bener lamun Allah can ngabeungharkeun saya. Gitu Bu. Jadi cenah moal ibadah nu leres lamun Allah can ngabeungharkeun. Jadi karek ibadah teh lamun geus beunghar. Padahal kan hirup mah kumaha dalang nya. Ditakdirkan orang perana sebagai orang kaya mereuni dunia jalani. Ditakdirkan ibu perana sebagai orang yang kekurangan jalani. Kekayaan bukan suatu kekayaan bukan satu keistimewaan,
Kemiskinan bukan satu kehinaan dalam pandangan Allah. Karena kata Allah, inna akramakum indallahi atqakum. Sungguh yang paling mulia di sisi Allah adalah orang yang paling takwa. Karena buktinya para nabi ku seueur nama orang-orang yang kekurangan para nabi teh. Cuma Nabi Sulaiman nu beunghar teh. Ya. Nabi Sulaiman, Nabi Daud, terus Nabi Ayub. Walaupun Nabi Ayub beunghar terus diuji dengan sakit yang luar biasa, hartanya habis, anaknya habis. Ya, jadi semuanya harus disikapi dengan husnuzon billah, berbaik sangka kepada Allah, gitu. Ya, jika kisah nu pernah wabi ceritakan di dia, nu ibu hilap dia teh geuning. Aya orang tua ngadamel peuyeum atos. Ya, ngadamel peuyeum eta geuning, peuyeum singkong, peuyeum sampe. Wah, si wangi teh pak-pik-pek ngadamel peuyeum. Wah. Beres peuyeum teh kanggo ke subuh diical di pasar gitu kan. Di enjing-enjing ka pasar. Dan biasanya nu ngadagangkeun teh putrana. Ya. Yang nu bae di sawah teh atuh atos. Ya, bae di sawah teh si peuyeum teh. Pas mapah teh. Peuyeum menjadi tahu. Terus atuh peuyeum rasa tahu lah nya. Me adil. Peuyeum rasa tahu atunya me adil. Peuyeum. Ini mah kisahnya true story. Gitu. Pas bade angkat ke pasar si peuyeumna ragrag ke tengah jalan, ke tengah sawah. Gitu. Wih deui we. Si peuyeumna terus karotor, keuletak katanya. Pas ka bumi eta ibuna ngejerit maratan langit, ngocek maratan jaga. Ujang sia sujang ari mana ekonom sujang dapat. Si sujang ya mah capek-capek senanjian peuyeum ieu sampai ke begadang. Walaupun kata Bung Haji Roma begadang jangan begadang kalau tidak ada artinya. Tapi emang begadang demi peuyeum kalaka dibaikeun ka sawah. Eta mah ngambek sajadi-jadina. Ditegel ta budakna teh. Muter radio, pacina radio mobil kolbak yang suka mengangkut warga di desa itu masuk ke jurang, ibu. Didinya teh langsung sujud syukur, paingan Allah teh ngaragerakeun peuyeum ka sawah. Sing horeung nyalametkeun putra abdi larah teu kecelakaan. Si Sujang teh langsung ditangkep. Sujang ka dieu hampura emaknya cenah duh. Goreng-goreng sangka ka Allah jeung ka Sujang si umat teh. Ternyata ada hikmah di balik itu. Itu wa kasuuzon kade. Ya. Kadang-kadang orang suuzon apa itu kayak itu teh. Sae tah urang isin sorangan dina teh. Gitunya. Tah cenah ieu teh satu kabar gembira kangge ibu kangge urang sadayana bahwa dengan cukup memahami Allah Maha Tahu urang teh regreg sebetulna mah kitu cenah. Harusnya regreg. Gitu. Cuman banyak kegelisahan itu gara-gara urang teh aya nafsu, aya kahoyong anu ku urang hoyong terwujud yang hoyong ka sorang tapi ku Allah teu enggal-enggal dipasihkeun. Padahal Allah bakal masihan pada saat waktu yang tepat. Gitu. Dina Al-Quran surah Al-An'am ayat 59. Allah berfirman, "Wa indahu mafatihul ghaib la ya'lamuha illa huwa." Dan pada sisi Allah lah kunci-kunci semua yang gaib, tidak ada yang mengetahuinya kecuali Dia sendiri. Jadi masalah gaib teu aya nu terangeun kecuali Allah. Mata kalamun aya aduk, terang aduk ibu. Ajengan dukun. Ongko dukun tapi make subah eta aduk namina teh. Ajengan dukun. Dukun tapi berbaju tauhid gitu.
nya di dieu aya jin, di dieu aya jun, jin dan jun gitu. Di dieu aya jin eta teh Bu wadulun, wadul ya, wadul eta teh Bu. Jadi lamun ningali juri, ningali jin, dia ngaku, kemudian dia beritakan, cek Allah, tidak ada yang tahu yang gaib kecuali dia. Lamun apa ngobrol jeung gaib mah atuh bukan gaib deui atuh Bu. Ya lamun geus nu gaib terus katerangku batur bukan gaib deui namina. Ya dina Quran surah Jinna oge alimul ghaibi, Allah lah yang maha tahu perkara gaib. Fala yudhiru ala ghaibi ahada, Allah tidak akan menampakkan gaibnya kepada seorang pun dina surat Jinna oge. Ila man irtada, kecuali orang yang diridhoi, mi rasulin, dari para rasul. Itu cenah ningali nu kitu nya mungkin eta mah bukan jin dalam bentuk asli yang yang sebagian orang bisa lihat. Kitunya Bu. Cuman lamun aya ngaku-ngaku aduk tiasa ngobrol jeung alam gaib, tiasa ngobrol jeung jin dalam bentuk asli, tiasa ngaramal masa depan, eta teh nya berarti tos teu gaib deui. Memang diakui Bu bahwa jin itu bersekutu dengan orang-orang yang seperti itu. Ya, karena jin itu mencuri berita-berita langit, cuman sebagian. Sekarang mah sudah dijaga oleh para malaikat yang mengintai gitu. Jadi kayak itu nanti keteh baba ledokan. Ya. Ya, entar cenah lamun nikah kudu masang nyiru di luhur suhunan supaya naon Ibu? Tuh kan. Ya. Abi teh kamari ngobrol. Aya jamaah alokna nikah nanti hari Salasa. Gitu. Jauh di Cianjur, di Citambur gitu kan. Cakap teh Pak Haji nah ini kudu Salasa teu Minggu atuh aneh ieu mah nikah teh Salasa. Korban ke segala rupa jabak perusahaan kumaha. Nya eta teh cek si Sujang nangetang eta. Nangetang olang lembur kudu poe Salasa. Ngarah naon nya ngarah kitu we lasa. Karena Salasa bae nu hadir jadi teh. Jabat tebih jam sana udah hadir. Jabat tebih jabat lembur nyingcet geuning. Jabat Salasa undangan tersebar seueur. Nya anu hadir atuh Bu. Salasa mah da waktuna kerja batur teh. Insyaallah abi pengangguran. Segala bisa hari naon oge. Hari sakali-kali mah sampai ka Sarifan si Allah teh nikah nanti Salasa pas jeung jadwal orang ka gunung kumaha kitu geus ka gunungna urang di Citambur. Jadi jangan gunung di Citambur gitu. Jadi ngabelaan hayang hiking ka undangan bakal batik jeung bakal sepatu lari jeung lari. Jadi beres para semangat teh ka Garundung langsung. Punten ti payun mereka mana ka gunung ya. Jadi alim we katinggalin eta teh Bu. Ka gunung teh. Duh, aya wae eta. Jadi lamun aya aduk ajegan dukun ngaku pertau yang gaib eta teh berarti Ibu tidak gaib deui. Wa ya'lamu ma fil barri wal bahri, dan Allah mengetahui apa yang ada di darat dan di lautan. Tuh Bu, nu di darat apaleun, nu di laut apaleun. Nya siga kamari gempa geuning Allah mah apaleun. Bu, lamun eta tsunami, tsunami teh musibah sanes. Sanes musibah. Ari gempa musibah sanes. Sanes deui. Banjir sanes. Sadayana ge sanes musibah. Cuman musibah teh lamun kena ka jelema jadi musibah. Lamun tsunami-na di tengah-tengah lautan, samudra Atlantik di tengah laut, musibah sanes. Sanes datang. Ketika laut itu, tsunami itu kena ka jalmi jadi musibah. Lamun teu kena ka jalmi mah teu musibah. Musibah teh sesuatu yang menimpa manusia. Itu. Tah Allah mah apaleun. Ya, dan salah satu penyebab adanya musibah tsunami nu tadina di laut jadi ka jalmi gara-gara kerusakan dan kemaksiatan yang ada di tempat itu. Nah, suatu Rum ayat 41. Doharul fasadu fil bari wal bahri bima kasabat aidin nas.
telah nampak kerusakan di darat dan di lautan dengan sebab tangan-tangan manusia. Jadi gara-gara manusia kejadian kerusakan, kemaksiatan menyebabkan ngundang murka Allah. Nya gening di Semeru kemari aya nu naon? Sesajen ditajong kalaka ditangkap. Padahal kan kemaksiatan lamun diatepkeun ngundang azab Allah. Mangkaning pabalatak ibu tiap gunung aya anu kitu teh. Tiap gunung teh aya nu sasajen-sajen kitu teh. Ngan bedana abi mah teu ditajong. Mun ku abi ditajong, terus ku abi di-upload, kinu di penjara saha? Abdi. Kitu ngan saukur, oh iya geuningan. Oh iya. Kumaha gunung-gunung anu bararadag teh pasti araya. Nya. Tah eta teh ngundang azab Allah ibu. Jadi disebutkan musibah teh lamun nimpa ka jalmi. Lamun di tengah laut aya tsunami mah teu nimpa jalmi teh disebut musibah. Teh mah fenomena alam we. Yang berdasarkan kehendak Allah yang Allah tahu. Itu mata kedah cerewet teh lamun di lembur orang aya anu kilap-kilapi maksiatna kedah-kedah enggal-enggal dicegah gitu, preventif mencegah lebih baik daripada mengobati. Tah ayeuna keneh lamun sakerana di lembur urang aya ruang riung teu pararuguh keuat kudu di beresan nya. Kadang-kadang lamun uih wangi ibu abdi teh sok uih wangi maos teh. Sok aya istri jeung pamengkeut di warung teh aduh ieu lamun diantepkeun ieu. Bahaya ya cet. Bukan bahaya masalah masing-masing, nah itu kan bahayana bakal nimpa ka urang oge. Enggak boleh. Jadi sebenarnya ya Allah tahu apa yang di langit dan di bumi dan Allah mengetahui segala sesuatu yang terjadi. Bahkan Bu dina ayat Al-An'am lanjutanna wa mataskutu min waraqatin illa ya'lamuha wala habbatin fi dhulumatil ardi wala rotbin wala yabisin illa fi kitabin mubin. Bahkan senah naon teh tidak ada sehelai daun yang gugur melainkan dia mengetahuinya pula. Tuh daun wae Bu, daun dagrag. Ibu kantos teu merhatikeun daun sabara hiji dina satangkal anu ragragan. Sok perhatikeun tah. Kan kantos kan paling bisa sapu hungkul, lamun sasapu dietang teu. Tuh. Allah mah apa proses sebelum dia jatuh si daun eta, kumaha proses sampai ka ragragna Allah mah apa. Piraku Allah teu apa kondisi anjeun daun we apa. Maksudna teh entong suuzon ieu Allah wae kana daun tahu kapan saatnya daun itu harus jatuh. Nah, kapan ibu harus jatuh? Kapan ibu harus sakit Allah tahu. Ya teh salah satu bentuk kanyaan Allah oke, cuman dalam bentuk yang berbeda gitu Bu. Melainkan dia mengetahuinya dan tidak ada jatuh sebutir biji pun dalam kegelapan bumi dan tidak sesuatu pun yang basah, yang kering, melainkan tertulis dalam kitab yang nyata. Nu baseuh, nu garing, biji anu jadi tanaman Allah mah tahu. Ya ibu tepira ngalungkeun siki buah mangga tiba-tiba daunan. Allah mah apa? Jadi Allah nyiptakeun nu hirup di nu maot. Allah nyiapkeun nu hirup di nu maot. Ciki kan maot jadi hirup. Jadi Allah mah apal. Ya. Jadi ingat cenah, wallahu ala kulli syai'in syahid. Ta ayat ka-salapan ieu anu nyebatkeun wallahu ala kulli syai'in syahid ini sebagai wa'dun dan wa'id. Wa'dun teh janji baik, wa'id teh janji buruk. Jadi di dieu teh terdapat wa'dun janji baik dan janji buruk atau disebutna teh janji baik teh dengan harapan yang baik, wa'id ancaman. Ya, maksudnya apa? Fihi wa'dun lil mu'minin. Di sini terdapat janji yang baik bagi orang yang beriman, wa wa'idun lil mujrimin, dan janji yang buruk, ancaman bagi orang-orang yang berdosa. Senak itu. Wa'dun jeung wa'id. Wa'dun janji baik, wa'id janji buruk. Wa'dun keur orang beriman, wa'id keur orang anu berdosa. Apa cenah?
Allah menceritakan kisah-kisah ini kepada kita, sedikit Bu, agar menjadi pengukuh hati kaum muslimin, kaum mukminin. Nah, jadi senang nyeritakan kaum ashabul ukhdud teh ngarang orang beriman teh kokoh dalam agama dia. Jangan berpaling kepada selain agama Islam. Cek Al-Qur'an, fala tamutunna illa wa antum muslimun. Jangan kamu meninggal kecuali dalam keadaan beragama Islam. Eta ngarah kokoh. Tak diceritakan ya kisah baheula orang-orang yang mempertahankan akidah mereka sampai berkorban nyawa. Gitu. Urang mah sakitu sehat tepi rage pedah kalaparan nami kudu ngorbankeun akidah. Nah kitu Bu. Jadi cenah teh pengukuh keimanan kaum mukminin, juga menjadi janji baik bagi hamba-hambanya yang beriman, yang soleh, dan mendorong agar mereka selalu sabar. Selalu sabar. Non sabar teh sagala bareh gitu aneh. Sabar teh manahan diri dari sesuatu yang tidak kita sukai, tahan. Gitu. Dan mencurahkan segala kemampuan di jalannya. Curahkan segala kemampuan di jalan Allah dengan sungguh-sungguh. Jadi bentuk nate, janji nate, ngarah orang kuat iman, ngarah orang selalu bersabar, gitunya Bu. Ini janji nate. Terus Allah sudah menyiapkan pahala yang besar. 3, diceritakan kisah-kisah teh. Yang kisah-kisah di dia mah lainna dongeng, ieu mah kisah nyata gitu. Beda jarang dongeng malin kundang, dongeng tangkuban parahu non, yang sombi jeung sangkuriang. Eta mah dongeng. Ya belum tentu kejadian. Ieu mah kejadian, Ibu, nyata. Bukti sejarahnya masih aya. Soal Ibu ameng ka Ukhdud. Di mana Ukhdud teh Bu? Daerah mana? Daerah Sigon? Dewa. Sameter 20.000 lamun kain walfisnya Bu. Nah jadi kebahas kain. Bu. Ukhdud teh di daerah Yaman, Najran, perbatasan antara Yaman sareng Afrika. Ya terhalang oleh Laut Merah. Ibu amang kayak donggenya orang piknik ke Laut Merah. Ya kan ucapnya dialungkeun ka Laut Merah. Cenah palid jika Nabi Musa di udak-udak Firaun. Di Najran Bu masih enak aya. Najran, Yaman, ya punya kayak Yaman. Ya. Termasuk eta tah menantuna Mang Oded Allahyarham orang Yaman. Syekh Dezen teh orang Yaman. Yaman betah di Indonesia, nikah ke wali kotanya. Putrana wali kota. Eleh ku orang Yaman menangkan putra wali kota. Gitu. Terus, nah itu si naon tadi teh pendorong agar sabar dari dapat pahala dari Allah. Dan juga ini merupakan ancaman bagi orang-orang kafir, orang-orang berdosa. Sungguh Allah akan menempatkan mereka di tempat yang sangat terhina seperti orang-orang sebelum mereka. Kita Bu. Segala yang terjadi dalam Quran surah Al-Mu'min ayat 85, sunnatullahi allati qad khalat fi ibadih. Itulah sunatullah yang pasti berlaku terhadap hamba-hambanya. Isna eta teh menjadi sunatullah lamun aya hamba beriman disiksa, dipenjara, diuji. Ya ketika mungkur tos kejadian, ulama dipenjara, ulama disiksa. Ya Islam didiskreditkan tiba heula tos kejadian. Ya eta teh sunatullah. Allah nguji tergantung kadar keimanan orang. Orang nah teu diuji berat gitu. Berarti iman orang masih kena ipis, can bisa melampaui mereka. Coba lamun ibu siga orang Rohingya yang terombang-ambing ketika melarikan diri dari kafir yang menyiksa mereka di lautannya, terombang-ambing di laut, bahkan banyak yang mati di laut. Sampai ke Aceh, sampai ke Bangladesh, sampai ke hanya mempertahankan akidah di Rohingya di Myanmar sampai di Kunjang-Ganji. Di Uighur geninya disekap di ruangan anu sempit tanpa ada ventilasi, tanpa ada tempat buang air.
di Uighur di Cina, di Turkistan Timur eta teh kitu Bu. Dilihatina video-video mengerikan. Ketika mereka yang selamat datang ke Indonesia curhat ke Ustadz Bahtiar Nasir di AKL Center teh nyarios langsung orang Uighur teh. Kami disekap dalam satu ruangan tanpa ada ventilasi, kemudian tanpa ada tempat kami buang air. Segala didinya Ibu. Eta nya mana pertahankan Islam sampai ka kitu eta. Nya lamun abdi dicantang tuh bisa sih kayak gitu kuat. Bener ngasang kajenting Kristen daripada orang kajenting komunis ke Cina daripada orang disiksa di kaki mah. Kan mereka mah nah bisa kuatnya istiqomah sakitu disiksa siga leuwih-leuwih ti sato eta mah. Sampai ka Ustaz Bahtiar nangis. Aduh, luar biasa kan. Gitu Bu. Ya, tapi sina tenang, Allah menyaksikan yang kamu alami. Allah akan membalas bagi mereka. Sina gitu. Ini adalah sunnatullah yang terjadi kepada orang beriman. Semua itu. Ya lamun aya ustaz di penjara terus tak asing deui kitu Bu. Di zaman baheula terus aya Imam Ahmad, Said Kutub di penjara, Ibu sadayana oge. Buya Hamka di penjara di urang ge. Ya, asal entong api nu di penjaranya. Tak perlu hati-hati. Falan tajida li sunnatillahi tabdila wa lan tajida li sunnatillahi tabdila, maka sekali-kali kamu tidak akan mendapatkan pergantian bagi sunnatullah itu, dan sekali-kali kamu tidak akan menemui penyimpangan pada sunnatullah itu. Jadi terus jadi sunnatullah moal bisa dirobah, bakal kitu terus sunnatullah nate nya siga maot eta teh sunnatullah moal bisa dirobah kan maot mah. Abi mah alim maut mah bisa, itu sunatullah pasti kejadian kasawai. Semua orang akan mati. Ini sunatullah gitu. Ngan nu bahaya mah lamun mati rasa takut kita kepada Allah. Jadi jangan takut mati dah sama sunatullah. Nu bahaya mah matinya rasa takut kita kepada Allah. Dalam pareum sudah mati rasa takut kita kepada Allah, tah berarti dia termasuk orang-orang yang akan mendapatkan ancaman karena ya, kenaon jiwa mati. Oke, ini penting dalam keadaan rasa takut kepada Allah. Itu dimaksud dengan wallahu ala kulli syai'in syahid. Nah, biasa ayat kening kita bunjang tentang ayat ke-10 nama. Kita dilajengkeun minggon payon insyaallah. Mudah-mudahan selalu istiqomah ngajaga iman Islam orang sampai orang husnul khotimah. Sakitu naka pihatur hapunten kakirangan sareng kalepatan. Insyaallah kita bertemu lagi minggu depan tetap dalam kajian tafsir Al-Qur'an bersama Rumah Tahfidz Hamalatul Qur'an. Subhanaka Allahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Aqulu qouli hadza wa astaghfiru wa lakum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bagian teman-teman, mohon kita amalkan Quran surah 58 ayat 11 ya. Ya ayyuhalladzina amanu idza qila lakum tafassahu fil majalis fafsahu yafsahullahu lakum. Hei orang-orang beriman, jika diinfokan pada kita, ayo kita share, luaskan supaya orang lain mendapatkan kenyamanan yang sama, maka cepat respon. Orang yang bisa meluaskan bagi orang lain, Allah akan luaskan titian kehidupan apapun yang amalkan dalam kehidupannya.